Di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, ya magala, appuasaki. Ya magala, mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dihususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak. Itu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna mako lala matanna patas. Ih, takkita mako, ih, magampang yala gaganna itu. Ya, pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, desa makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Quran. Alhamdulillah, sore hari ini, kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi ya ko berkaitan dengan keadaan, uleng iyana adalah bulan Rajab. Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambaiyangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkeda te berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya, nilai. Iyana iyako meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawat. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban ipegai salawat, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangeng iye, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan, ipatama ro paddoangengnge. Okko ilalenna uleng Rajab, matu sampai Sya'ban, iyako kopi Ramalang matu, nappa paja ibaca. Nah, iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iyako iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kami macoe, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai, "Allahumma anta rabbi." De nakkeda astaghfirullah. Makkedami, "Allahumma anta rabbi." Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga Puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut Sayyidul Istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na je, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu." Jadi millau allinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge ciceng ko essoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi, okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni ciceng, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu makkeda to panrita, nigi-nigi mamalkangi namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Ujaming, tama ko surugaku." Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iyamoro pakeanna napakewe, narekko pakean napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengngi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Ya, tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteang memetti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Yasengnge mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengngi mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na niparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nanana parewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani haddesae, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana. "Li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng. "Fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana, dena nirekeng. Ega makiro. Pada idi he. Laoki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppoki oto nato mate, mate sahiki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko ka ro matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma engka mi tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Tekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan. Tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Agana iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, iyana rusak jenne, tausahakan majjenne ki. Jangan jauh dari wudu. Pak itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak engka tu ada khadamnya wudu itu. Yasengnge khadam, malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja, ko engka jenne na de tu nakenna iya tu pattipu-tipue. Aga je senna rupa campa-campa. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasai suroki majjenne. Meki salai bola jenne ki. Nah, dari karawa misalengkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere molo wanna, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna mako lala matanna patas. Takkita mako, ih, magampang yala gaganna tu. Apa, pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Tissamo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, ke. Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo. Nappa tawakkaltu, nappa kadasi alallahi. Tasakamma iya tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasa te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi palaleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu ya toro na pale yolo ajena. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata. Degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappa ki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Iyanaro ibaca narekko ciaki nakenna iyaro na pacampa-campae, iyako puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mu iyaro to? Fatihah. Qul huwallah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubbuki okko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ipaccanneri iyaro. Nappa okkoro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tasakkangngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringang ri bacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkaina, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okkoro dha ipatama. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya pi kui baca anu mi de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippe, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata, insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de gaga ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodanni ya mesiki Pak Guru. Makkeda gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak Bu. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkeda to panrita e mamalkangngi ero, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa taro, kanja ko kiselana yoki ko kertas e nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya ko ninnawi tau rewa pemang itu. De to ninnawi te darata. De bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawenna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker ka, oh, macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melawite ka we asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete dini seng makkeda maja nengka huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Itu dipakai. Jadi, itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Iya. Kemudian, di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Yang magala, mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dihususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkedai sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja, samanna de nengka nappuasa. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, engkani wae rinung siba beppai. Iya. Iya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung alang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung alang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de, ibantu-bantui. Isa makkeda, "Oh, iya nanae massikola e, memang kamaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Nggih to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi marajapi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar e setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Nau makkeda mi, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Atau makkeda mi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. De naga cau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana. Ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De tona mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Assalawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Na salawat kaminang makanja e tu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Isaliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang e. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e langie melo nola menre. Jadi iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahani? Jadi iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato asenna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Tapala maneng mo iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Keregi na guru ye." Sisenna iyaro te sidappena natanai ka nakabbi ka naseng. Wedding ga jeppe naseng ibaca tahayya e ko to millau do. Ka to patau maka kunrui. Naseng tenaku tania tahayya, iyaro asa salawa. Naseng wedding ga jeppe ibaca tahayya e ko to millau do, nakku aga ji asa tahayya. Iyaro nakku baca salawa, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, akkoniro ko makunru pahang ite. Namarajae wade nissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Ah, iyaro. Jadi makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu tu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin, istilahnya sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka penguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Yang penting massempajang sunnah kita, sempajang sunnah hajat. Biasanya tu ko sempajang sunnah hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu akkatellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunnah e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupangnge. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappasengeng tu iya, aja talai panguppu tabbat yada. Iya, aja talai panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko talai panguppu, de. Namo tabaca kasi sebbu tabbat yada, de to tamadosa. Apalami talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah hajat, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedani uwe. Maddarekeni de pa najamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi iya ko mabbaca Waqiah ki ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na nacicemmi. Gitu ke. Magai? Nasaba pahalana iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabaca saliwenna. Apa pada-padamu itu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro sure. Makanya ada ulama kita itu de nengka niruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya. Pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya tania wettu mangaji. Pasangi ya. Pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie, wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura assara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna assarae, wettu massikkirimi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu issae, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi issae engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada moi. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng torrewa, asaba puraki makkareso ko lino, yurusu mana jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi issa to monro masigie, aja na torrewa lao bolae, assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangribi issae. Kega matanre appalanna ko mangajiki na ko massempajangi? Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, padai ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi issae tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Nah. Paham ya? Megani mapeddi ulu. Apa engka bacana kada-kada, iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi testas. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de nasalah. Rogimi. Ko to melo maddeke pahala, de nasalah, mangajiki, malolongengngi appalang, lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namomi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteang memettoi Nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Makanya engka eppa sura tu ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insya Allah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iyatu. Iya. Jadi, yokki tu monro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu'na tu. Iya. Yang penting ero eppa sura, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil. Sebelum labu matanna essoe. Eppa sura. Katta pala'mu qul a'udzu birabbil falaq to? Pasang de tapalai mate bawang. Nas. Ibaca. Syams, surah ke-91. Iya ko Wal-Lail, surah ke-92. Jadi, Qul a'udzu birabbil falaq, surah ke-113. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas, surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jaji, sideppe i wal syamsi sibawa wal laili, sideppe tu Qul a'udzu birabbil falaq sibawa Qul a'udzu birabbin nas. Iya ko de tapalai tabacai. Iya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Lao runtu ko haddese, makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippa'ni awita iyaro HP-na mani tuli napakko ako mangajiwi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippa'na iyaro, dena pada tu barakka sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, "La yamassuhu illal mutatahharun." Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka korang. Apa namoi karawa mi tu korangnge 2000 to appalanna. Tapi iya tosi ni akkalengi, tuli karawa batosi makko napa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ega. Itu aja. Apa engka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa batoni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi, eppa wettu, Bu, sebenarnya lima, lima wettu tapake guna tongeng iye. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah suruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu suruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isra. Jaji monrinna subuh tu dega sempajang, kecuali masuk suruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda, iyaro sempajang sunnah isra e, sempajang sunnah duha mo, ri pammula wettu e, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah suruk e, panguppuna wadduha siba alam nasara. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, lengngi paddoangenna, Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah suruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu dimasemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah suruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa iya ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda, iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu, iya mato suruk, ai tania. Ina sileangengi, ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapigau ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, age baca. Tabacai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itutup Fatihah. Itu sikiri lahereng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya miko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marejji to, mo massikire marejji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh, melihat ke langit itu, takkai, agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.